kuza kubamenyesha kubereka munzu umuririmbyi wacu umuririmbyi twashimye kuzana ngaha mu gihugu tukamuzana kugira aze aririmbe ku munsi wa gatandatu ngira himbara abafana kubera azimwe muri n'umuti akunzwe cyane rwose akunzwe ngaha mu Burundi rwose nuze mu Rwanda bivuye ku bikorwa vyiwe yakoze byinshi zindirimbo za kera shize mu indirimbo z'ubu nkuko bimeze bisinga biteguye ku munsi wa 30 ntabwo azaba ari wenyine azaba ari kumwe n'abandi bastar basinga arabonga mu Burundi muri abo bastar harimo ubusanzwe azi cyane rwose ari muri agent akaba ari Big Fish saa tuvugana akaba ari mu gihugu ca Italy tukinza akaba dushaka ku munsi w'ejo minza amandi ya Fish hari abandi hariho designer hariho Rinoji hariho Shino Love Music bose n'abantu tuba turi kumwe kuteka 30 hama tukaba tuboneho n'akaryo ko gutumira abafana bazoze ku bwishi hazobe abantu benshi cyane kugira baze kunezerwa natwe murakoze hama twagomba gusaba yuko hamwe ya starboard kariyo gusa murakoze cyane yitwa Andrew Promoter abasanzwe nkora ku kinyamakuru Hitop TV chamena mbere kwanza nagomba kora umushitsi Christopher Muneza yatugendeye hano iwacu mu Burundi igihugu gitema w'amata n'ubuki ndetse n'akayaga gushobora gusanga mu kindi gihugu na kimwe mu bihugu bigize Afrika akabazo kanje nahise utubazo tubiri akabazo ka mbere akabaza umushitsi yari Christopher akabazo kagira kabiri akabaze abateguye igiteramo reka mpere kubateguye igiteramo Simplice na Nelson nicyo kintu mwahagaze ko cyangwa mwarabiye ko kugira mushobore kwiyumvira Christopher akabazo kanje kagira kabiri Christopher muko wabitubwiye ugaca indege Mercure Ndadaye mwatubwiye neza yuko ari ku nshuro yanyu igira kabiri mushitse hano iwacu mu gihugu muzanywe n'akazi uyu munsi mu muzika wacu uramaze kwaguka turafise abasore abo benshi mbere twita ngo new generation ku munsi wa hirya y'ejo uzo uri kumwe na bamwe basore mwe mwoba muta batari mu bigero byanyu cyane mu myaka yanyu ariko bashasha ariko bashoboye muzo muri kumwe nabo kuri stage experience Christopher afise kuri stage twese turayiza amaze kuri bitaro byinshi kwa muri rinzi wake so bari kumwe n'abandi bapeti n'abandi bari bakiri bato bace mu muziki vuba bazokora afashanya guteramisha abarundi ikibazo cyanje experience kuri Christopher canke uburava canke uburambe mu kazi umurundi agiye kuzomubonera kuri he bikorwa ko ngahi wacu turafise indirimbo za Christopher zakunzwe za kera cyane indirimbo mbere za kera ngahi wacu zirafasha cyane aho tutavuze n'amahiti dufise muri kino gihe mashasha ndifuza rero kumenya ico Christopher agiye kwereka abarundi ahari ni gikomeye kizotuma na wa mwana azobe kubona kuri stage avuga ati arahuye n'umuri legend murakoze cyane Frank usani wambona Frank kuva muri Magic Channel TV ibibazo bishika kuri bibiri champion ndaza guhera kubateguye kino giteramo ni concert yavuzwe ko amajambo menshi agiye atandukanye ubwa mbere twatangiye kubona affiche ya one man show abantu benshi barabivuga ko baragira amakomantere agiye atandukanye kubera ko one man show nituzoza muri iyo concert zogira iki mu nyuma niho twagiye kubona abandi baririmbyi bazoperforming mugabo hagati yaho bonye twabanje kubona Traumati Bface Mona Wanda ko bazoshobora guperforming ariko mu nyuma aravuga ati reka turindire press conference ntumuzobaza ibyo bibazo none igihe n'igihe nyakirageze
mbega byari byagenze gute hama kandi kubera iki kwiyumvira mu nyuma y'aho mugize one man show mu nyuma mugashiramo abaririmbyi mugereje kwifashisha abaririmbyi new generation kandi bakomeye cyane ngaha mu gihugu turafite Rinoji turafite Blog Muzika n'abaririmbyi bakomeye turafite Wisi Design abaririmbyi ngaha mu gihugu bafite ama hit song agiye atandukanye kubera iki guca mwiyumvira gushiramo new generation mu gihugu bwa mbere mwana magize one man show mbega mwaratinye kuko kubera ko ntihagire ingwane iza kuhaba twashaka bene kuri Christopher kandi kukanza mu gihugu cy'amata n'ubuki igihugu ciza kandi kuri Tanganyika ameze neza n'akayaga keza hama ikibazo kuri wewe ni mundwi iheze hari saga yabaye mu gihugu cy'u Rwanda ku baririmbyi b'abarundi kuri Kirikou na Double J byateje uruhagarara ku barundi ndetse n'abanyarwanda abarundi benshi barababaye ku buryo babona ko hari izindi ngingo zishobora gufatwa hari ama live menshi yagiye aba kuri Instagram ama space kuri Twitter agiye atandukanye benshi bagerageza kwerekana akababaro bashoboye kwerekana mbega nkawe nibaza warayibonye ni cyo kintu washoboye kubikuramo mbega ko byari bikwiye aho nyene ikibazo agatire kagira kabiri ntabwo ufise bwo kumva yuko abarundi bashobora gusubiriza mu ndumane ivyo abarundi bakorewe mu gihugu cy'u Rwanda asante sana. Yes, I just start with the sheep. One is that yes, the ibibazo bibiri igira mbaze before ka twakire umugeni ashaka ko tubirukundo abarukundo cyane turakira abageni cyane muze kana abasaza naba abageni yes, karibu cyane cyane amatano cyane so uje mu Burundi mu gihugu cy'u Rwanda hari abaririmbyi b'iwacu of course ndavuga Kirikou ndetse na Bafashe hariho show navuga yuko yabereye mu gihugu cy'u Rwanda yari yateguwe na Yuko n'umwe wa YouTuber ndetse asangwa n'umuririmbyi hari ikibazo cyabaye mu gihugu cy'u Rwanda ku baririmbyi b'iwacu ndetse cyane gufatwa n'abenegihugu bo mu Rwanda mbega n'abaturage ko twebwe mu Burundi tuvuga abenegihugu n'abaturage bo mu Rwanda mbega ntabwo ufise cyane ntabwo wazananye kuvuga ati mbega ko abarundi bafashwe nabi hano mu gihugu cyacu mbega mu Burundi singaho basanga b'abarundi bakora ibikorwa byanje bavyanse cyane ntibaze muri show kubera ko icyo kintu kitameze neza cyabaye ho niba mwaracyumvise nka Christopher mwacakiriye gute ikibazo cyane cya kabiri kivuga giti muje mu gihugu cy'u Burundi igihugu cy'u Burundi kirimo impano zitandukanye kandi turafise abaririmbyi bazi kuririmba music y'u Burundi nka Christopher ifata gute murakoze murakoze tugasaba abo ibibazo byari byerekeye bagerageze bishuri amazu bagomba gusaba mwibuke yuko cyatama mushobora kwiranda promota kibazo baje ati niki mwafatiye ko canke niki mwagomwe ati kugira mwiyumvire kuzana Christopher n'umuririmbyi akomeye cyane mu Rwanda no mu Burundi yego n'umuririmbyi wo mu Rwanda m'indirimbo zibe zikundwa mu Rwanda cyane kandi gose no mu Burundi rero dufatiye ku barundi bari bamunyotewe cyane kandi ugiye kurabana nanuze yigeze kugira ngaye igiteramo mu Burundi mu 2014 ari mu basani baririmbye neza cyane kuri uwo munsi abantu benshi bararyohewe cyane gose twebwe turavuga ati kubera iki tutubasubiza wa munezero turavuga ati tubikore hama tumuzane banezerewe hama kijanye n'amafishe cyabani man show n'ibindi byinshi twebwe nka team haba ku ruhande rwacu cyangwa kwa Christopher nta musi warimo twigeze tumenyesha icyo kintu kubera muri plan zacu twe dusanzwe dufite plan yuko tutosha mu Burundi kubera nkuko byamwe hose heshi mu Burundi nta mushitsi yigeraza buri umwakira teza gufise ukwakira kamera twebwe nta musi twigeze turisha kwa man show cyangwa ibintu by'abantu by'aba bifes ba dramatic kubera bimwe baririmbye beza cyane ariho kubwacu ntabwo twige tubishira Murabaneza? Yeah. So first of all, nishimiye cyane kuba ndi hano. Hashize imyaka myinshi cyane nagira hano muri kino gihugu. Kandi dufitanye amateka akomeye cyane kino gihugu. Actually,
cy'igihugu cya mbere naririmbyemo kitari mu Rwanda. So reception nagize hano yari experience nziza cyane, nari nyiri umwana mutoya, ariko iyo memoire ntabwo nigeze nibagirwa tu, ibintu nishimye cyane ko byambayeho. Buriya Abarundi ari ikintu turusha twebwe Abanyarwanda. Abarundi iyo bari happy barabikwereka, niyo batishimye of course barabikwereka, that's the sad part about it. Ariko icyiza ni uko Abarundi baranyishimiye, barabinyereka, tugirana amateka. Igihe cyose nahereye kera nashaka kuzagaruka hano, birabaye tu, mfite excitement. Barakoze cyane kumpitamo ko nkorana namwe, mwakoze cyane kuza bamwe nabonye kuri airport, kuba tukiri kumwe aya masaha twanakererewe mu tubare. So ikibazo cya mbere nabajijwe kibaza kuri experience kuri stage y'imyaka myinshi irenga 10 maze nkora music, n'isomo rizasiga ku artiste bari yangu Abarundi. Nibyo kuko mfite experience y'imyaka myinshi cyane, maze imyaka myinshi mu matours atandukanye mu bigiye bitandukanye, ariko kubera ya memoire na ya boîte nababwiye twabigize special kurushaho. Na travelinganye team yanjye yose, bande yanjye, aba technicien bakora audio, ama lighting, abantu benshi cyane, twazanye amabus y'abantu baje mu kazi kacu kugira ngo Abarundi tutabasondeka. Nibwo the biggest fear mfite ubu ngubu nuko nakora ibintu ntishimiye nkabiha Abarundi. Niyo mpamvu rero nazanye abantu benshi bamfasha kugira ngo banyorohereze akazi, kandi nanjye kuri stage nzakore ibintu. Niba nageze kuri stage, abana b'Abarundi actually mu Rwanda dukunda umuziki mu Burundi cyane, dukunda abahanzi b'Abarundi cyane, kuva kera cyane, apana kuvuga ngo young generation, kuva kera cyane, kera ba Kidumu, ba Apollinaire, n'abantu bose ba R&B singers, ba pioneers twakuze twumva. Actually ni honor ikomeye cyane kuba kuri stage mwe na Big Fizzo. Mama wanjye akundaga Big Fizzo cyane, so ntabwo ariho ngo mbimwereke ko narimbanye nawe, ariko ahari ndabizi ko she's going to be proud of me. Experience rero ni buri wese afata mu buryo butandukanye, ariko niba bireba ndabizi ko mu buryo bumwe cyangwa ubundi harimo akantu bazakuramo ko kwadinga ibikorwa bari basanzwe bakora. Gusa nyine nta kuntu mbega nta mugambi mwa mufise nka Christophe umuririmbyi dukunda, iyo bafitiye bano baririmbyi bakiri bato bazogirirwa kuririmba nawe kuri stage, nka Wiz Design, we love music, Inoji, n'abandi bose dufite bakomeye. Eske nta gahunda ya collabo basi kubatayemo kugira tusigaye tuvuga ati Christophe yatu bless it? Ibyo bizaterwa na vibe na kugeza ubu nta numwe twe twahura muri ho, ariko nitwa turi kumwe tukaganira tuzareba ibishoboka n'ibintu bishoboka. By the way, harimo amwe ma collabos mfitanye n'abahanzi b'Abarundi atari yasohoka, indirimbo zabo ndetse n'izimwe kuri album yanjye itarasohoka. Icyo kindi kibazo cyavuga kuri case yabaye mu Rwanda y'abartiste, nakurikiye muri spaces zibera kuri Twitter, ariko ari ukuntu media ifite ikibazo cy'ukuntu of course mama abonye topics zo kuvuga, ariko ari ukuntu mu dramatizing ibintu cyane bigahindura isura. Kuki tutafokasinga just kuri ku mpamvu yashatse kuba afite Daboje na Kirikou mu Rwanda? Iyi niyo reason nini twakwibuka turi kugendera. Ibindi byose byabaye ntabwo ari yago, ntabwo abahanzi b'Abarundi babiteye. So urukundo ruri hagati y'abahanzi b'Abanyarwanda n'abahanzi b'Abarundi, umudiji ntabwo yabusenya, nta n'undi muntu ufite, nta n'undi iyo bond, nta wundi muntu wayisenya. Of course birababaje cyane, n'ukuntu nanjye ngiye nk'ahantu nko kuri stage umuntu akanirimbye, ntabwo abahanzi bose b'Abarundi baba babikoze tu. So de toute façon ntabwo babishobora kubonera, kuko igihe cyose nasohoraga indirimbo nambaza nyinshi zituruka i Burundi, akantu nk'ako gato kabayeho ntabwo ntekereza ko it means a lot, ariko ntabwo ntekereza ko bishobora kugira icyo byangiza kuri performance yanjye. Ahubwo nkaboneraho no kubasaba mwebwe mufite ibimenyeshamakuru ko
ibyo mubwiye abaturage barabyemera man. So biba byiza rero iyo mwirinze kubaha toxicity, kubabwira ibintu bibi kugira ngo batabirivinga. Dufite industries zacu ziracyari ntoya, industry yo mu Burundi iracyari ntoya cyane, iyo mu Rwanda turacyari batoya cyane, so akantu gato gashobora kudusenya tu. So rero kugira ngo itafari twe buri wese ashyiraho mu kubaka ntikabe negative, ntikabe negative. Ntabwo yazira sona nashatse kuzijyamo cyane, ariko icyo nabonye ni uko hari impamvu nyinshi ntamenye kuko ntabwo navugishije Philipita ubwe cyangwa abandi ba artiste babaze ukuntu byagenze, ariko icyo nabonye ni uko ntabwo byari ngombwa ko biba dramatized muri media cyane kugira ngo bidafata industry yo mu Rwanda no mu Burundi bimaze ko industry kugira ngo sinzi niba mu bihe. So rero ibya bintu yo mu dramatizing mushobora kwicamo kabiri, twese twahomba n'amazi hano mugahomba n'amazi zacu mu Rwanda. Thank you. Ikindi kibazo ntabwo byaguteye actually nari ndi busy cyane. Yoya Jamal aba UK inshuti yanjye ikomeye yaramamagaye yarambwira hano hari kino kibazo bimeze gutya, don't worry Burundi baragukunda. Ndi kubabwira industry nimwe nabibwiwe bwa mbere na Yoya. So ntabwo bishobora kuntera, ntabwo bishoboka. Nyifite ubushobozi bwo kuririmbira abantu bose baje kundeba baba miliyoni 2 cyangwa 2. So I trained my mind kuririmbira abantu baje kundeba tu, urukundo abantu baje kundeba ubundi nibo amatalent. So I'm not afraid of singing kuririmbira abantu bakeya. So abazaza bose nzabarimbira kandi bazishima. Ikibazo kuri Simplice, kubera iki inoji kubera ko love music, kubera iki wizi design abajene bakiri bato mu muziki? Bon, twabahisemo kubera nabo nyine twashaka baronke experience ko buriye ugiye kuri stage imwe na Christopher ntihabura ikintu wumvura, kandi ni n'abasore bakuzwe hano cyane. Mpamvu ni murakoze nizere ko atabindi music hano ni actually navuga ko music hano yakoze music yo mu Rwanda haza kuzaho generation yacu natwe tugiye twari young, twakoraga ibintu twumvise abahanzi b'u Burundi bakoraga ama proportions bakoragamo technically ibintu bya hano byubatse industry ya hariya mu Rwanda. So rero industry hano tuyifata ni industry ikomeye cyane. Tugeze ahantu just tuvuga ngo u Rwanda n'u Burundi harabura exposure to Afrique nimenya potential iri muri bino bihugu, bizaba birangiye n'abartiste bose yumvishe music muri yacu baragira ubwoba. So rero it feels like this is the right time noneho ko abahanzi ba hano nabo mu Rwanda dushira ubwoba tugakora big moves, tugakora big moves, tugakora investments nini kuko ibindi byo twarabibashije so far. Thank you. Ego murakoze. Hariho ikibazo kimwe cya nyuma amacha turangiza. Ego murakoze. Ngerageze kunyarutsa. ikibazo cyiza cyane. Actually nje natangiye music nyiri can you just speak a little bit? Yeah. All right.
natangiye music kera na signinze contract nagize muri Kina Music mfite imyaka 15 gusa. Hari igihe cyageze numva jeunesse yanjye yose nayihaye industry. I was up there. Nari umuntu abanyamakuru bagendaho ku ishuri agira amanota ngayo ku ishuri, adetinga umukobwa, atwariye imodoka, atuye muri iyo nzu, ibintu byose byari out there. So rero maze gukura basha gutandukanya showbiz na music. So I do music, not showbiz. Yeah, that's it. So narabitandukanyije, ntabwo ari byiza buri gihe ariko bima peace of mind. Yeah, bima peace of mind. Ikintu mba numva rero ushaka ko abantu bamenya ni music. Music ndayisunika cyane. I'm glad kibageraho. N'ibindi ngo maybe with time twamakinze peace, brain n'umutima biri kubyumvikanaho n'ibindi zagenda tubikora mu bimenye. Abantu bashobora kuba bataronka amayinterview yanyu kubera ntimukunda gutanga amayinterview, kugira ngo umuntu aronke interview yanyu asabye pense que ako kabazo ako kwegera abo muri staff yiwe hama mukazuvugana nabo kuko muri umwanya ibintu muri umwanya